God is good. All the time. And all the time. God is good and that is nature. Wow. Wale wa Mombasa, Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo na ũsu nĩw'o ũw'o wake na ndaalyũkaa. Ndinew'a nzilĩlo wa myaka 50. Nĩmwĩsĩ ũsilĩlo. Asilĩlai andũ aa maitũ. So kwa wanajubilei wa leo, pongezini sana. Congratulations for this milestone, na asanteni sana kwa kupanga sherehe ya leo ambayo kwa kweli imepangwa vizuri, imepangwa ikapangika, na tuko hapa ili kusema asante kwa Mungu na vile vile kusema asante kwenu. We are happy to celebrate you. Nimeongea na Father Pius Tule ambaye aliwafungisha ndoa na ametuma salamu za heri njema. Yeye yuko salama, lakini alichoka sana jana, hivyo basi hangeweza kufika tena upande huu kwa sababu alikuwa pale Nguu, lakini ameniambia his thoughts and his prayers are with you. Ako misa, kwa hivyo hata yeye anawaombea. Naambia ndũũ syake, ndoa itakuwa wana andũ angĩ. Ũu emũvangĩthya ũndũ mũmũneeny'a, nũndũ nĩwatw'ĩkie nesa kĩĩmanĩ kĩu kya Kĩlungu ĩvinda yĩla waĩ kw'o. Father Michael Rua Masinyo, Father ameniambia wewe ulikuwa mkubwa wake pale Kenya Catholic Secretariat zama zile, na ametuma salamu. So asante sana pia kwa kufika. Father Matthew, nimefurahi. Every time nakuja Makindu, I always feel at home, na leo kweli nimejisikia nyumbani. Sasa tutafanya mambo mawili ama matatu. Nitaongea na hawa wanajubilei na nitaongelesha watu wetu kidogo. Nitajaribu kuchanganya lugha, na kama haitawezekana, wale ambao wameketi karibu na wewe maybe watakueleza ninasemaje. Some things are better said in our language than in any other language. By the way, Kiswahili ama Kiingereza ama Kikamba, they are just languages. Hakuna moja ambayo iliyo kubwa kuliko ingine, except that we have to find a way of, you know, communicating with one another. So, nimekuwa nikiona kwa magazeti, hata pale kwa redio unasikiliza ama kwa TV, ndoa nyingi siku hizi zinavunjika. Na nikasikiliza kipindi kimoja ambacho kilikuwa kinaendeshwa na father wa kule Marekani, kinaitwa Whom Not to Marry, yaani mwenye hufai kuoa. So, alijaribu kueleza, and I was happy to listen to him, and I think what he said contains a lot of common sense. Akasema, "Never marry someone who doesn't have friends." Usioe mtu ambaye hana marafiki. Nĩngĩwona ate ndũũ syake, ũmũndũ ũsu ti mũo. Nĩwĩsĩ wekalany'a nake ate anyanya nĩwalika thĩnanĩ. So make sure he has a sense of humor. Check out if he is responsible with money. See what his family is like and avoid the strong, the silent type. Hao ambao wamenyamaza watakupea mashida mingi sana. Because more marriages are killed by silence than violence. Ti lazima ate kũkita, nĩ ũkilanĩlya. Novo wa ũeleanwa yĩka ata? Yĩna mũndũ akilya myei ĩlĩ. Namo aũme makiĩte kũkilĩlw'a. Nĩkũkĩlaa kathama mũsyĩ, asya vau ndeũneeni. Voo nĩweeka ata? Nĩwathokoana. Nyie no nĩsye ũndũ ũngĩ, na ũkũkoma kĩtandanĩ na mũndũ ũteũkũneeni. Wamũtia sitting, o nayo kwĩ kyaũ? Nĩkeka ĩnatwaana na vaivingw'a. Ndĩkoma. Nĩndonya ũmanya vavangĩtwe ata. Si kweli? So I thought that was very good advice. But today, listening and also thinking of Jonah and Teresia, nikafikiria kwamba wao walijenga ndoa yao chini ya mwamba, mwamba ambaye ni upendo ambao tumesikia katika somo la Injili. Yesu Kristo mwenyewe ametuambia, "Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu iwe kamili. Hii ndio amri yangu, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Na hawa ni mashahidi wa haya, kwamba miaka 50 wameishi katika upendo ambao walijitolea na wakaulinda ule upendo, ndio maana leo tuna sherehe. So it is really that simple. They found the solid rock, which is Jesus Christ himself, and they built their house there. And that house, 50 years down the line, is still strong. Ile nyumba haijatingizika kwa sababu wao waliangalia mwamba ambao unafaa kujengwa nyumba ambayo itadumu miaka mingi. Leo ni siku ambayo tumekuja ili tuwe pamoja nanyi, na mimi najua jambo moja ambalo ni muhimu. Kama nyumba zingine zozote, hii nyumba yenu hapa imekuwa ni nyumba ya furaha, wakati mwingine kilio, nilikuja wakati mwingine, na pia nyumba ambayo imejaa, you know, kicheko na vile vile wakati mwingine unakuwa na machozi. A place for making plans and sharing dreams, a place where children took their first steps. Hawa akina Eric na Joseph walianza kutembea hapa. And not only children, ona ngitĩ, ngitĩ kaini kaivundĩsya ũtembeo va. Maisha no mekĩte ata? Ũsu nĩw'o wĩtawa mũsyĩ, na nĩ vandũ vala andũ mekalanasya, na makomĩanĩsya na maũndũ maingĩ, ndio sasa baadaye waweze kusherehekea. It has been a place where the door is always open. Mnatoka nje, mnarudi, mnapata mwenzako anakungojea na furaha nyingi ili akukaribishe nyumbani. Manake wanasema east or west, home is the best. Ukitembea, ukizurura kila mahali, labda kwa sababu ya kazi, unarudi tu hapa. Na kwa hivyo, hii ndio imekuwa nyumba yenu, na sisi tumekuja hapa ili tusherehekee ndoa yenu ambayo imedumu kwa miaka 50. One of the greatest joys of my life is also being part of your family and also being a friend of your family. I always imagine that when we become friends, there is always a reason why we do so. Probably today we may have so many things to say, lakini mimi nafikiria hivi. The best homily about your 50 years of marriage is right here. Kwa hizo viti. It is in your children whom you have raised. And the children they are raising, learning how to be parents from you. Ala esũkũũe menyu na syana ii syenyu iilyĩ vaa, nĩw'o ũtavany'a ũũ mũnene vyũ wa mũthenya wa ũmũnthĩ ũũ. Waatĩ kaneena sue kai ũthũku. Ũtavany'a wa mũtwaano wenyu nĩtwĩkĩte ata? Nĩtũwene. Mwasyaie syana, mũyaalea mũisya andũ amwe me ĩvinda yĩĩ. Na kwoou mamanya nĩngũũtũngĩa mũvea mũnene. Twĩ na thĩna mũno na aka me ĩvinda yĩĩ, meũtwawa na maisyaa kana kamwe na maikilya. Na nũkwona mũndũ aiya, wakavũna, lakini product ndĩvo. Na kwoou, nya ũmũnthĩ ũũ, nĩ ta kwasya, andũ masisye na metho nũndũ kũtũ kwĩ kyaũ? Kwĩ mbĩtya na maisoma ĩsomo. Mũndũ ndaea mũsyĩ wĩana ũyũ vate mathĩna. Na andũ amwe nĩmeũkĩa, kuna wengine ambao wanaogopa, wanasema ati zaa watoto ambao unaweza ukalea. Kwa sababu Waswahili pale Mombasani walisema, "Kuzaa si kazi, kulea ndio kazi." Kwa hiyo angĩ maasya, ona kũsyaa mayĩka ata? Maisya. Na yu ĩndĩ kũlya ĩ, etha kũlea ndio kazi ĩ, ĩ kazi makeeka yĩva? Ona Kĩswahili wakwĩkyanga kwa. Nendete ĩmwe. Tu Kĩswahili kĩtwawa kĩlea ũkondũ vekĩte ata? Kwa sababu hautakuwa na kazi ya kulea kama hujazaa, si ndio? Hawa wamekuwa na hiyo kazi na wameifanya. Wewe unaogopa nini? Na yu ave andũ amwe maitũ eko nĩmatavyo. Ave amwe meona kamwe na mũndũ okie vaa ũtũnyamasya. Na ĩndĩ katoethe kayĩtwa Brian, na ĩndĩ kayĩtwa Brian. Wĩthĩa vaa kĩthokwani we akili sisya Brian ndakalike kĩkangini, Brian wakwa nĩsĩwa, nĩsĩkalaa Mombasani, nĩsĩwa wa ikanga. Sisya Brian ndakaumwa nĩ nzoka, ndesĩ nzoka yĩthaa ĩngĩ. Mũndũ no ũsyaa syana mbingĩ ũkethĩa kamwe kakaumwa nĩ nzoka vai kyaũ. Ĩndĩ nake nũkaũtũthĩny'a wana kambũayo kamwe. Na yu twoka mũsyĩnĩ wĩ na andũ. Manya kĩla nĩsĩ nĩ kana familia ambayo inafaa zaidi ni nyinyi marafiki ambao mmekuja. Kwa sababu hawa wamejenga urafiki ndani ya familia, na wakajenga urafiki na sisi, ndio tukaja hapa siku ya leo. Nĩtwendete, wenda ũmanyana na andũ na aseo, wenda ũmanyana na andũ me ngoo nzeo. Sisya, o ũndũ mavangĩthya maũndũ moo, maũndũ moo methĩawa mailyĩ. Na kwoou, nĩmũkũlya ala mwĩ na wia kana ina wia, na mwathimĩa syana, ndaimũseũvye mũsyĩ ta ũyũ, nĩtwendete. Noyĩeka ũsyaa twana twĩlĩ, noĩsũlũlaa kũu, wĩenda syathĩnĩ. Andũ amwe namona vaa ũkatala mbesa ila matũmĩaa kũsukwa, mbesa sya ũsanũa ngove, mbesa sya ũkotwa inyũũ, na mĩnaĩ ĩĩ mookaa yo vaa yĩana masilia, mbesa isu isyaanĩte wĩa. Isyaanĩte wĩa mwana na maisha makeka ata? Makaendeea. Lakini wĩthĩa mũndũ waisya atembeete nũona ilovia vala syĩka ata? Na mbwa ingĩ ngũũ mosete makombĩĩa moko, yu ũkethĩa ona kũkwata ĩsilia kwĩna kyaũ? Kwĩna thĩna, nyie nĩmũ challenge nĩmwĩe, nĩmwona family, nĩmwona ũndũ vethĩawa vailyĩ. So when I say faith has brought us today together, your love for the God who loves you has also, you know, characterized your celebration today. I know this Mass is your way of celebrating your 50 years together and of offering thanks to God. But I think that He is probably thanking you. Nyie nĩona Ngai nĩ ta we wooka ũmũtũngĩa kyaũ. Nũndũ mwaũngamie alũtalĩnĩ yake, mwasya, "Ngakwendaa na kũũnenga ndaĩa kwĩ ũwau na kũte kyaũ." Myaka 50 mĩthelu na kaĩ mwaneenaa ũw'o. Amakũnangĩiw'o. Awaliongekwe. Andũ angĩ mokaa ũkenganĩa alũtalĩ. Ngakwendaa na kũũnenga ndaĩa na kaĩ ngoonĩ yasya wĩ wathelelwa, ngewa ya ũkwenda ĩyeeka ata? Wawaa, ngewa ya ũkwenda ĩyeeka ata? Nĩyathela. Ũka. Nyie nĩona Ngai nĩ ta we wooka ũmũtũngĩa kyaũ. Nũndũ mwaũngamie alũtalĩnĩ yake, mwasya, "Ngakwendaa na kũũnenga ndaĩa kwĩ ũwau na kũte kyaũ." Myaka 50 mĩthelu na kaĩ mwaneenaa ũw'o. Amakũnangĩiw'o. Awaliongekwe. Andũ angĩ mokaa ũkenganĩa alũtalĩ. Ngakwendaa na kũũnenga ndaĩa na kaĩ ngoonĩ yasya wĩ wathelelwa, ngewa ya ũkwenda ĩyeeka ata? Lakini aa maisye, "Ngakwendaa na kũũnenga ndaĩa matukũ onthe" nĩ kyaũ? Na yu matukũ moo ma thayũ woo ta takribani miaka 50, wameishi hayo maneno. Mzee ũte ũvũngũ wĩtawa Jona, mzee ũte matau me ũvũngũ, watavisye Teresia kĩla kya kyaũ. Yo na itũ ithyĩ vaa ve aka maingĩ vaa me akenge. Ũkethĩa no watwaiwe ũvoo, lakini kĩ wataviw'e ti kya kyaũ? Ti kya w'o. Na yu esaanĩw'a, mekalĩte ũu ata? Mũndũũme akaũtavya o kĩla kya w'o, na ngewa ĩyĩka ata? Nake mũndũ mũka aũtavya o kĩla kya kyaũ? Andũ amwe mavũthasya aka, mayasya aka maisĩ ekwia siri. Huyu ameweka hiyo siri ya miaka 50. Yu wenda ũndũ ũngĩ mwaũ? If you want a proof, come here. 50 years, yale maneno ambayo waliongea ndio wameishi, ili na sisi tuje hapa tumshukuru Mungu. Lakini mimi nafikiri Mungu angependa kuwashukuru. Na kwoou, osai shukrani ya Ngai, nũndũ Ngai nĩwonete kana mũi akengani. In a doubting and skeptical world, you have shown what a long and happy marriage looks like. Miaka mingi, ve andũ amwe mevinda ĩĩ nĩmeũkĩa ona kũtwaana o mĩtũkĩ. In a moment you will renew the vows you made to one another 50 years ago. Father ameniambia utarudia yale ambayo mliagana ile siku. But I think you have already renewed them and continue to do so every day of your life. If there is a secret to making a marriage last, I think maybe that is it. Renewing your marriage vows every day. O mwaamũka nĩ mũkasya, "Tũneew'anie ngakwenda." Tiw'o? Mwaamũka mwĩkoma ĩngĩ wĩoo, "Tweew'anie ngeka ata? Ngakwenda." Matukũ onthe nĩ kyaũ? Yu ndũkasye nĩeteela myaka ĩthele 10 nĩsyokelela mawĩvĩto ma kyaũ. Aa meenda ũsyokelelawa o kĩla mũthenya, nĩ kana andũ mekalany'e ũndũ vekĩte ata? Vaĩlĩte. Kwĩyumya, kujitolea, kupendana, na vile vile kuwa na heshima kwa kila mmoja wenu, na vile vile kusaidiana katika maisha kutoka siku ya kwanza. Sio ile siku ambayo ni ya ndoa tu peke yake, but every day when life is all flannel pajamas and a leaking roof and a car that won't start and kids who are sick. Hayo ndio mambo ya marriage, hayo ndio mambo ya ndoa. Unaamka asubuhi, unawakisha gari, Aiwaki. Kĩveti kĩũkũlya yĩkie ata? Wonany'a ũkongethisye wĩoo wĩnũkĩte. Mwĩkananĩa wĩ nakyo, wĩkĩa osa kamota wamba ũsemba wĩanĩ ndũkavutwe. Na maisha no mekĩte ata? Syana iiwaa mwĩle ũkoma, syana iĩte. Nye vau nĩvo nakĩie mũtwaano, nũndũ kwa wĩ o vinya. Kũĩwa ĩ kana katenda ũkoma ũtukũ mũima. Na kĩveti nao nĩtha nĩ kĩng'endilĩ kĩikwĩta mũkiakisye ĩmwe. Kĩkwĩa, ndwĩkoma ndakomete. Tũ maisha ndũkatwone ta twĩ o laisi, lakini nĩtwĩkalawa na andũ ũndũ vekĩte ata. And you know, the pretty thing about it is it is a promise kept and renewed every morning and every night across half a century. Asũanĩa amekalĩte nusu century. Makwatene ya maũndũ meva? Mateũmakĩa, meyũmĩanĩsye namo. So it is weathering the storms. Unapatana na mawimbi ya maisha ya ndoa, unapatana vile vile na kila aina ya upepo mkali ambao unataka kukuondoa kwa mwenzako, lakini unakumbuka ya kwamba ndoa yenu ni takatifu, imebarikiwa. So mnamwomba Mwenyezi Mungu ili awasaidie. So it is not the wind, it is not the storms that come into your marriage, but rather, you know, the person next to you. Ona etha akete ũng'olya kĩng'oo, ũkeemanyĩsya kwendeew'a nĩ mũng'olelye wake wa kyaũ? Wa kĩng'oo. Tonya wamũsya mũkau ũkamwĩa wĩamba naĩ. Ũkĩta ũmwĩa koma, nĩnamanya nũkomete, ona kĩng'oo nĩĩw'a kĩamba nesa matũnĩ mau. Aya, etha no ĩteta wĩthaa nayo, ve andũ metha ona ĩteta ũkethĩa no mwekalanga, akaete o kelele. Ũkeemanyĩsya ũelewa nĩ kelele wake. Ũkamwekala ata ũkũna kelele nĩw'aa, wĩkũna kelele nĩw'aa wĩneena nesa. Nĩ kana ĩndĩ tũeleane. Novo ũyĩka ata? Unazoea. Unazoea the snoring, unazoea, you know, the iteta, unazoea kila kitu. Sasa mũndũ nĩ wakwa, na ngewa ya ũtaanĩsya ndĩva. And the thousands of small negotiations that go on every day between, you know, a man and his wife, a husband and wife. Kila asubuhi mnaamka, mnaelewana, mnajaribu, mnatatua hili ili mwelewane. Because it reminds you that you are alive and you are loved and you are in love. Kwamba unapendwa, umependa, basi pendeka. Huwezi ishi kama mtu ambaye hayuko hai. Ĩla wona kĩveti kĩkwĩa naku, ĩkoti yu weekĩa nĩona ĩtailyĩ nesa. Ethaa aimaanisha ndeenda ũithi kwĩkĩa mũsyĩ kyaũ? Aibu, tiw'o? Kwoou mũineenany'a ũmwe, ai, nenge ndĩ yĩla ũkwona mbaĩ ĩla. Aikwĩa, ethwa endete vana, osa yĩu. Wĩthi ũvika vo wĩthĩa andũ nĩmeũkũnenga kyaũ? Tũu nĩ tũmaũndũ tũtwaĩawa na andũ me mũsyĩ kwoo o kĩla mũthenya. Nĩkĩ? Nũndũ me thayũ. Ai, nũndũ me kyaũ? Na twaĩlĩte kũkĩa maũndũ ma mũthemba ũsu. So, your joy is complete because, as Saint Paul reminds us, you know, love never fails. Na tumesikia hayo maneno kwamba itabidi mvumiliane pale katika ndoa ili muweze kuishi vizuri. Katika somo la pili, tunasikia, "Jivikeni kama wateule wa Mungu, watakatifu na wapenzi wake, hisia tete za moyo wa huruma, hisani, unyenyekevu, upole na subira." Hayo ndiyo mambo ambayo yanahitajika sana katika ndoa, ili muweze kuvumiliana na vile vile kusameheana. Ndio sasa muweze kuishi. Blessed are those husbands and wives who long for righteousness, for they shall be faithful, hopeful and satisfied. Aathime nĩ mũndũ mũka na mũũme ala mamũmanthaa Mwĩai, nũndũ wa kwĩthĩwa makeethĩwa me aĩkĩĩku, me na wĩkwatyo, na makausũw'a na kĩla ũseo. Kwoou mũikathame vala ve Ngai, endeeai na kwĩkala vakuvĩ nake, na Ngai akaendeea na kũmũtetheesya ĩla myaka 50 Father Matthew waweta, wĩthĩe o na nĩmwekala o ĩngĩ 50. Continue covering your marriage with prayer. Tw'ĩkai mũtwaano wenyu na mboya. Ask and it will be given. Seek and you will find. Knock and it will be opened for you. Matthew 7:7. Ũndũ mwakũnangĩie Ngai, Eklezia akũnenge mũtumĩa, na akũnenga mũtumĩa ũte ũvũngũ, naku Jona wakũnangĩa Ngai, aũnenga kĩveti kĩseo, na kyaũsyaĩa syana, endeei na ũkũnangĩa o Ngai, aathime syana syenyu, aathime esũkũũe menyu, o na aathime anyanyae menyu. Nũndũ ũu nĩw'o kwaĩlĩte kwĩthĩwa o kũilyĩ kĩla ĩvinda. Sasa ningependa kidogo tu niguzie mambo ya familia, hata pia kwa wale wengine ambao tumehudhuria misa ya leo. Kuishi katika familia siku hizi sio rahisi, na hakuna familia ambayo ishaikuwa nzuri 100% yenye mnasema perfect. Hakunaga. Soma Biblia vizuri. Mzee Ibrahimu alikuwa na bibi yake alikuwa anaitwa Sara, si ndio? Akapata mtoto na mjakazi wake alikuwa anaitwa Haga. Haga alifukuzwa na nani? Alifukuzwa na nani? Na Sara. Sara. Sara onie nũkũvenwa, alũngamya akamũndũ kuke ona mwana ake athi. Ũsu wĩvanga waĩ o mũsyĩ mũlũngalu. Ũkwona waĩ o na mathĩna, waĩ o mũlikĩlĩĩle, nĩtendete ĩmwe. Nĩnĩsĩ kana Teresia nĩwalũnganilye na kamwĩĩ. Na ndĩmũkũlya atũtavĩsye vaa mwĩĩ nĩ mũseo. Lakini ũkweli nĩ kana mĩsyĩ ĩthaa ĩilye ata. Kwoou, etha wĩ o vaa o mũsyĩ waku wĩ, ũyo no wĩlikĩlĩĩlwa ũmanye ona wa Avalaamu no weekie ata. Mantha ũndũ ũlũnganyaa kamũndũ kau kevete kwaku. Maisha mayĩka. Eka ĩw'a woo mwingĩ ũkethĩa wĩw'a ta wĩyitĩla mũthungu. No ũvũngũ. Mbivilia ĩandĩkĩtwe maũndũ ma mũthemba wĩva? O ũsu no meethĩawa. Ĩĩ, etha no meethĩawa makethĩwa ũmũnthĩ ũũ, naku no kwosa hatua yĩva? O ĩsu na maisha maendeea na mbee. Pia kuna familia ingine ambayo tunajua ilikuwa na ndugu wawili. Mmoja akawa na wivu dhidi ya ndugu yake. Abel aliuliwa na nani? Kaini alikuwa nani? Ndugu yake, si ndio? So, katika familia watu wanaweza shikwa na wivu, si ndio? Watu wanaweza hata kuuana. Ndũkaseng'e vu kwenyu ũkona andũ ala mũsyaanĩw'e maĩkwĩw'ĩa kĩwĩu. Kwĩthaa Yakobo na Esau. Huyu jamaa alipokonywa urithi na ndugu yake mdogo, si ndio? Ndugu yake mdogo alisaidiana na nani? Kwa hivyo mama anaweza akakusaliti. Si ndio? Ainya aku no kũsaliti. Ũkithathi waku akanenge mũina. No yĩthĩa no wĩ inya aku. Ũu ethĩwa ilyo vaa wasalitiwe nĩ mwenyu wĩyũmĩĩsye. Maisha no mekĩte ata? No maendee. Ana inya onthe moombana, mamũthoosya, nĩ kana aeke ũmakathĩĩa, aĩ nĩwe mũoti wa ndoto. Nĩtwendete ĩmwe, aeke ũmanosya. Yo hawakutaka zile ndoto alikuwa anaota, wakasema huyu auzwe. So akauzwa. Baadaye, wale ndugu zake wakamfuata Misri kwa sababu walipatwa na njaa kali sana pale Israeli. Mpaka hata wakapeleka baba yao huko. Na yuyu, nakumbuka hiyo familia iko pale katika masomo, katika maandiko matakatifu ya Biblia. Sasa, huyu Tobias alioa bibi yake ambaye alikuwa anaitwa Sara. Shida ya familia hii ilikuwa ni magonjwa, kama Tobias alikuwa na ugonjwa wa macho, na vile vile kulikuwa na jitu ama zimwi ambayo ilikuwa inasumbua kasamwana wake. Mũka mwana wa mũtumĩa weetawa Tovit athĩnaw'a nĩ yĩimũ. Athĩnaw'a nĩ kyaũ? Nĩ yĩimũ. Na yuyu family ĩno nĩtũsomethasya kana mavoyie me na mũĩkĩĩo vala ve Ngai nginya atũma mũlaĩka ooka kũmovosya, na ooka kũmavosya. Malaika alitumwa kutoka mbinguni, akaja pale, akaondoa ile ugonjwa, akaliondoa lile jitu, hiyo familia ikawa na amani. So tuamini katika Mungu na tuamini katika malaika wake ambao mara nyingine wanatutembelea katika familia, tukiwa na magonjwa, tukiwa na mambo ambayo yanatutatiza, wanakuja wanaondoa yale. So ni kawaida. Etha wĩ vaa wĩ na kamũka mwana ekalikĩtwe nĩ imũ ya ũlea ũkwĩvũĩa, ĩyũmĩĩsye. Ve o mũsyĩ ũngĩ waĩ o na thĩna o wĩva. Ũsu ndendete nyũmba itũ. Eka wasya mũka mwana waĩ ndaneenasya ĩ. O na namwĩa ndue ndambĩvũĩa ĩ. Ndambona ata? Ve mũsyĩ ũngĩ Mbivilianĩ waĩ o na thĩna wĩva. Voya Ngai aete mũlaĩka avĩndũe mũka mwana aku vo wĩke ata? Vai o amwe mena tũmĩka mwana tũilyo. Ũkethĩa ke ngũlũ wavuva mwaki kaĩvosya tiw'o. Ũkethĩa wenda umanĩa mwana aku nũndũ wako. Wenda umanĩa syana sya mwana aku nũndũ wa mũka mwana ũte na mwĩkalo wĩkĩte ata? Na kamũka mwana tokokaa kanisa. Kaitonya ĩthovo kambĩthukĩĩsye. Kalikilwe nĩ imũ ya woo tu. Kyo weew'a ngewa ũndũ endete. Ũende wĩvange mũthemba ũsu, ũvoye Ngai ũtukũ na kyaũ? Atũme mũlaĩka anenge mũka mwana aku aseũvye thayũ ũno. Vo ũyĩka? Nũndũ ĩweew'a mũsyĩ ũngĩ waĩ ona thĩna wĩva? O ũsu ndendete ĩmwe. Usifikirie ati yale mashida yako kwako ni unique. No. Haya mashida yamekuwa. Unahitaji tu imani kwa Mungu Mwenyezi na vile vile imani katika malaika ambao wanaweza kuja wakati wowote wakatusaidia. Familia ya pili ambayo ningependa kusema kama kielelezo ni familia ya ambayo mnaijua sana. Hao wanawake wa CWA wanakuaga na somo wao, anaitwa nani? Monica, si ndio? Hiyo familia ilikuwa ya nani? Akai mamĩisye ngũlũ. Nũna mayĩsĩ mwene wa mũsyĩ ũsu etawa. Nũndũ aka amwe mavangaa mĩsyĩ nĩ yoo, nĩtendete. Nĩwĩthĩa mũsee yo, na we no waveniwa mũsyĩ ova. Ũyĩw'a vaĩtwa kwa Teresia na mũsee ũkyo. Nũna imwĩvundĩtye naĩ. Ile familia ilikuwa familia ya Patricius. Tũtathi ĩmwe. Hivi andũ, unajua Father, siku hizi familia zinaitwa na majina ya wanawake. Watu wanajaribu kubadilisha. Ile familia ilikuwa ya Patricius. Na ule mzee na mama Monica walikuwa na watoto watatu. Sawa sawa. Na ule mtoto ambaye anajulikana sana anaitwa Augustine. Augustine. Ndio. Ile familia ilikuwa na shida chungu nzima. Lakini hiyo familia ni kielelezo kwa wanawake wengi wa Katoliki dunia mzima, kwa sababu walivumilia. Ule mzee Patricius alikuwa na shida zake, alikuwa mlevi, alikuwa mwasherati, na alikuwa mtu ambaye anapenda vita. Alikuwa anachapa Monica. Anywoki, na atuma ndũũ na iveti sya nza, ayũka ũkũna mũka. Maũndũ asu mũmew'aa kweli? Ũkethĩa mũndũ waku anyusaa makĩndũ, na no wĩw'aa o mama ũngĩ ũtesaa o manyanya ũu no methoo ĩmwe, na wamũkũlya ĩkũmwa tu. Na mũtumĩa waku toetĩtwe va? We tonyaĩte indo wambĩĩthukĩĩsye. Mwĩai nĩ mũseo. Ese no ũtonya ĩthwa okie. Na to weew'a. Eew'a tabia syake nĩ sya Patricius tu. Sasa, hao wakiwa na shida zao baina yao wawili, wakazaa mtoto mwerevu sana akaitwa Agostino. Lakini Agostino alikuwa amejaa maringo, na akiwa kijana alikuwa mwasherati kama baba yake. Mtoto wa nyoka ni? Mwanake waw'aa wĩthe. Ũkethĩa nila nthenge syuĩlaa. Ũkethĩa ndũanĩ, vai mbai ikethũmũĩte. Nũndũ ve na nthenge ya wĩa wĩva. Wĩsisya na ĩngĩ. Mwanake ũũ wethĩa athiũkĩte kĩla vandũ ate ũkyalĩtethe. Auĩlĩte. Atw'ĩka ĩ. Yuyu, mathĩna ala me mũsyĩ ũsu nĩ manene. Sasa unajua huyu mama ako na mzigo kwa sababu bwana yake ako na shida na mtoto wake pia ako na shida. Sasa Monica akaamua kuomba kila siku. Tunaelewana? Na hiyo haikuwa shida peke yake yenye alikuwa nayo kwa hiyo familia. Mama wa Patricius alikuwa ni mama mwenye anapenda kuteta. So, anamsema kila mahali, anamtetesha. Ve andũ matwaĩtwe mĩsyĩ yu, ũkethĩa ĩthe ya mũemeu nĩ wa mũnuka, inyia ya mũemeu nĩ wa mũnuka. Ekala nthĩ vandũ makĩndũ, aĩ ongewa yaku. Kamũkaa mwana kaa nĩeteiwe. Keveveta malĩ ya mwana akwa ta mbiti. Nĩ kaviviti. Kaviviti ka kamũndũ. Nĩsĩ ka mũthemba mwaũ. Mwana akwa akathĩna mpaka ĩla ũkauma nthĩ yĩva. Ngamũtavya inyia Faith. Ve maũndũ wonaa ũkew'a woo. Nĩkũlya ĩ. Ai mwana wake atwaa ũngĩ ũ nũndũ ĩ, ndatwawa ĩ mwana wake tu. Kana vaithaa vailyĩ. Yu inyia Patricius aĩ mũndũ mũka wa mũthemba wĩva? Aendete avuĩte ngewa sya ũvũngũ ũla wa mũka wa mwana. Lakini hii familia iliokolewa na mama Monica. Na wao walisaidiwa na zile tunaita 5 Ps program, ambayo ni prayer. Monica aliomba sana na akaenda kila mahali akitafuta usaidizi hadi akamfikia Mtakatifu Ambrose. Mtakatifu Ambrose ambaye alimwelekeza Augustine vizuri. Baadaye Augustine akawa padri, akawa askofu na akawa pia mtakatifu kama Mtakatifu Ambrose. Na ndio maana nawaambia familia ya Jonah na Teresia, na nimefurahi sana kuona Monsignor Rua amekuja. Manake hawa vijana wakiishi pale Mombasa, Wametengeneza urafiki na Paki. Mũikaeke tabia ĩno. Tumai ndũũ na avea. Monica aĩ ndũũ na Mũtheu Ambrose na atetheesya mwana-ake. Nũndũ mwana-ake kĩla wakosete no father figure. So, wakati Augustine alikutana na Ambrose, akaona father figure ndani yake na akawa ameelekezwa vizuri. Saa ingĩ mĩsyĩnĩ nĩtwaa mũndũ wa kwony'a imwana nzĩa, lakini nyie nĩmũtaa ũũ, mũndũ ũmwe mũseo ndũanĩ, nĩmwona yu ta Father Matthew ũũ wenyu? Mũndũ ũmwe mũseo ũtonya ony'a imwana nzĩa nĩ woyũ. Nĩmweew'a? Mũikatate kũlea ũtuma ndũũ na athembi, ndũũ nzeo yĩ ndaĩa. Nĩtwendete ĩmwe. Nĩ kana wĩthĩe o mũsyĩ wĩtetheew'a nĩ mũtumĩa wavo, nake mũtumĩa wa kanisanĩ wĩtawa mũvea kana father nĩwatetheesya syana sitũ sya nũndũ vekĩte ata? Hii familia iliokolewa na Ambrose. Na Augustino akabadilika kabisa. Mama yake alikuwa mvumilivu, penance, patience. Yeye alikuwa na patience kama ile ya Job. Akangojea mpaka familia yake ikabadilika. Perseverance. Mambo ambayo siku hizi ni kama yanakosekana katika ndoa. Na mwisho, poise and nobility of character. Saa ingĩ o na ĩthĩna, thĩna ta mũndũ wĩ ndaĩa, ta mũndũ wĩ kyaũ? Mũiketĩkĩle thĩna ũtume ũtw'ĩka mũndũ wa nthoni. Aĩ mũndũ wa kyaũ? Mũndũ nĩkwĩthe na mathĩna nyũmba kwake na mũtumĩa wake, lakini wĩthĩa ethĩna ena adabu. Aĩ ethĩna ena kyaũ? Lakini andũ angĩ mathĩnaa na kelele mwingĩ mũno. No mũndũ vala wathi ũthooa sukuma vau Mombasa, aitavya iveti ila syĩ vu itesaa sukuma, mũtumĩa wakwa nĩwaekie kwĩnũka. Aendie Lamu, na ndoka vaa nĩũngeme nĩ weka ta kĩkingi. Nĩũkũlya mũndũ athĩnw'a nĩ kyaũ? Aĩ na andũ asu ũmatavya meona mathĩna o me. Na yu ũkete kwĩkĩa mũtumĩa waku aivu, na no wĩsyoka, aĩ no wĩka. Akamba masya kĩtheka kĩemaa mbiti to kyaũ? Aiye kasya to mũndũ, to mũĩmi, nĩngĩtany'a nĩ mũndũ. Ĩndĩ inyuĩ mwĩneenanga, no mwĩsĩ Kĩkamba kĩseo. Kĩtheka kĩemaa mbiti to ũũ? To mũĩmi wĩtendete ĩu. Kwoou athi no wĩka. Na yu ndũkamwanangĩe syĩtwa wĩthĩe ĩla wĩũka. Ndeũka na ndaĩa ĩla waĩ na kyaũ? Twĩvundĩsye o kũthĩnaa o tũsũvĩanĩe masyĩtwa. Twendete ĩu. Andũ amwe me ngũĩ mũno. Maithokoany'a masyĩtwa ĩthĩa kwĩkalany'a kwĩna kyaũ? Kwĩna vinya. Aũme amwe nĩ ma mũnyilo, maendaa manyilĩte kũu ilavu. Mũndũ no vala wekalĩlwa ũkĩ aitavany'a ũvoo wa mũka. Ndĩũkũlya mũndũ ũũ no avundĩw'e ũndũ aũme mekalaa. Na kwĩ aũme amwe maĩ mataaona ũmae. Ũu mayatavw'a tavia sya aũme, sya kana mũndũũme nĩũkomana o nake e na maũndũ maito mũno na akalea kwĩka ata? Alea kũũtavya nĩkĩ? Nũndũ we ndwaĩlĩte ũvoo wĩva? Twendete ĩmwe. Ngũnenga ngelekany'o. Na ndũkangũne. Twendete ĩmwe. Yu katũa kĩveti. Mwĩthĩa saa ingĩ no kĩkũlanĩlw'a kĩkaumaa ũkomonĩ. Ũkĩta ũthyũ kĩlavu ũkatavya atumĩa. Kwanza nĩ na thĩna. Ũkomo ĩmumaĩe. Wasa ndĩsĩ wĩndethya ata. Ũndũ ta ũsu weekĩka wasa kwĩkĩwa ata, ĩndĩ wĩamba ata? Mũndũ vetha vaili waendaa akauwa napkin, ekĩte ata? Na ayĩkĩa kakalatasinĩ, na ayũka aikunda nzovi yake, na aimake sure kalatasi kake kaineka ata? Kainola, aivikĩsya mũko, ekĩte ata? Emwe, zawadi kake kau. Eka. Mwana wa kwanza naye na ũtaa. Enye na ũtaa ũndũ vekĩte ata? Andũ mevundĩtye mũneenele mwingĩ wa kwanangania heshima. Watu wanakoseana heshima kwa sababu ya kuongea bila hata kufikiria vizuri. One kĩveti kĩmwe vaa Kangundo. Andũ mũneenangĩle wethau. Kĩveti kyathi kyekala nthĩ lolondonĩ. Ekai nĩmũtavye ũndũ ũmwe. Wa ũmakya nĩmanyĩte ĩũlũ wa mũtumĩa wakwa, twatwaanie, nĩnesie kwĩthĩa nde mũkauti. Nakwa navĩtĩla ũu vakuvĩ naĩkũlya ĩ, wĩmatavya ko matesaa mĩkauti? Andũ amaitesaa mĩkauti, ũkasya matavya maũndũ ma mĩkauti yakwa ngwĩtevo. Ĩndĩ wĩneenanga. Ĩmwe nĩ thaũ. Konzisya naĩ mwainĩ mũseo. Aa, mwaitũ ĩmanyĩsyei, ũkethĩa ũineena, wĩneena o syĩndũ syĩ ndaĩa ĩtendete. Ũtonya ũtavya andũ ũvoo wa mũkautĩ, no maitesaa kyaũ? Ethwa mũkautĩ ndwĩvo ĩũmĩanĩsya naw'o ĩte kyaũ? No ivindya eka ũtangaza, ĩndĩ wĩneenanga. Sũvĩai mĩsyĩ, sũvĩai kyaũ? Mĩsyĩ ĩtendete. Ongea yale ambayo yanastahili kuongelelewa pale public space, na yale ya familia weka katika familia. Wewe wa Mũkamba yasya, ve vata wa kwia siri ya mũsyĩ. Ve vata wa kwia siri ya kyaũ? Maria na mtoto Yesu. Ile familia ilikuwa na shida ya mali. Wao hawakuwa na mali nyingi, walikuwa watu ambao ni maskini. Yusufu alikuwa ni mtu wa kufanya kazi ya mbao. Pia wakati mwingine hawakuelewana vizuri, wakaenda pale Yerusalemu, Yesu akasahaulika huko. Wakamuuliza, "Mbona tumekutafuta sana?" Akawaambia, "Mimi nafaa kuwa hapa." Syana to syĩkaa ũu. Wasikũlya mũtiwe vaa mũyĩkata yĩkwĩa, "Nyie nĩyaĩlĩte ĩtha nĩ nyũmbanĩ ya Asa." Yesũ aneenaa syĩndũ asyai make makaseng'ea syake. Lakini moomĩanĩsya nake ailye ata? Ailye ũu. Na maendaa ũmũmantha me ĩmwe. Mnakumbuka ile story ya Biblia, Yusufu hakuacha Maria akatafute mtoto wake peke yake, walirudi pamoja. Na yu matukũ amwe nĩw'aa kũu kwitũ aũme mayasya, "Mwana yĩtithĩtye inyia." Ĩndĩ ĩtithĩtye inyia waĩva na nue mwene. Na mũndũ aitia kĩveti syana kĩthĩnanasya syo. Kĩ kyaũ? Kĩ kyokaa, nao syana nĩ syaũ? Nĩ syake. Ye nĩ mwĩo. Ukisoma Biblia, Mathayo sura ya 18, utasikia tukiambiwa, "Wawili wakikubaliana na wakiomba pamoja, Mungu atawajibu." Manake, wakusanyikapo wawili ama watatu kwa jina la Mungu, yeye mwenyewe yupo. Nĩtwendete ĩmwe. Ala vombana elĩ kana atatũ, Ngai eva? Evo. Na yuyu, ithyĩ taĩlĩte kwĩvundĩsya ũu. Na ũla mũthembi, ule padri, Father Peyton, akatukumbusha, "The family that prays together stays together." Si ndio? Kwa sababu mkiomba pamoja, mtakula pamoja. Na nyie kĩla nĩsĩ no kĩndũ kĩmwe. Na ũmũnthĩ ũũ nĩtweew'a mũyo, nenyu ala angĩ mũtavikĩtye myaka ĩno 50, thi mwĩvange. Mũndũ ndakũnaa mũka. Nĩw'aa mwĩ mokitaa. Isaanĩw'a mwĩkũnanĩe. Nĩw'a atumĩa amwe no meũvũwa manyw'a kalũvũ. Aikũnwa ailika ungu wa mesa. Wĩthĩe koomea vu ta kakitĩ ndũkambũe. Nĩmũnĩw'e kũnĩwa. Aĩ nĩmũtavisye vaa nĩmwĩe. Mũndũ ndakũnaa mũndũ wĩ license ya ũmwona e mũthei. Nĩ ũkũsona. Akosa kavenzoĩ. No wokwona wĩte. Mwene thaũ mũno. Sũvĩai mĩsyĩ. Nĩtwoonw'a ngelekany'o na atumĩa ya. Mũndũ aende asũvĩe nyũmba ĩla yaũ. Na nũndũ ĩna noa. Sitaki kuongea sana. Ya, nũndũ ve mũsele, si kuna wakati wa jamii. Si tutakula. Sitaki kuongea sana. Nitajaribu nimalizie hapo, lakini nĩtavya aũme nĩmee nĩmwona mũtumĩa Jona. Mũtumĩa Jona ailyĩ vaa mũsyĩnĩ ũũ na heshima nũndũ nĩweesyaĩie aũme. Na asyoka aea aũme. Nĩ kana wĩthĩe e mũkũũ nĩwasũvĩĩka ũndũ vekĩte ata? Vaĩlĩte. Na mimi ningeomba wale wanaume ambao wako hapa ambao wameoa, ongea na huyu mzee kabla hujaondoka. Jaribu umsalimie. Ndio akueleze at least neno moja tu. Ama utafute time mwingine ukuje. Woona mũtumĩa ekwĩnũkĩwa nĩ syana, syũke ũmwĩkĩe kyathĩ kya myaka 50. No ĩmwĩthĩe athimĩiwe ngũa na nĩ mũsũvĩe. Mũtumĩa ũsu mũnenge ndaĩa eko kwangu. Twendete, atumĩa nĩmawĩwie. Na nĩnĩsĩ nĩmwĩsĩ. Na nyie nĩmũtavya aũme. Ũtenesa ũkũa, embo ekana nesa ũyĩya ndũnyũ. Mantha twĩndũ wĩthĩe wĩ natw'o na ũyĩea syana. Nũndũ syana ikaũtw'ĩka na ngewa ya ũnyamaw'a ndĩkethĩwa yĩ kyaũ. Ĩndĩ aũme amwe me ngũ, mũndũ akete kũvũa mũka, aimũtie weka, aikwatana na aka ma ndũnyũ, nake mũka aimanya nĩ sa. Na ĩwĩsĩ ndunia twĩkalaa andũ vaingĩ. Ũtavye syĩndũ syaku. Nĩndĩkengana. Number one, nĩmwaĩw'a Mbivilia ĩsomo ya mbee. Umesikiliza vizuri? Nimesema hivi, hapo Bwana Mungu alimtia mtu usingizi mzito, naye akalala. Alafu akatwaa ubavu wake mmoja, akatia nyama mahali pake. Bwana Mungu akaufanya ubavu alioutwaa katika mtu kuwa mwanamke, akamleta kwa mtu. Ĩla wĩkũlya kana, ũla woona vaya lelũ nũũ, weew'a kakwĩa nĩ mũndũ, kethaa kaimaanisha nĩ mũndũũme. Nĩtwendete ĩmwe, nũndũ mũndũũme nĩwe mũndũ. Aĩ nĩwe kyaũ? Mũndũ. Nĩmweew'a kĩndũ ĩno nũkyali? Aĩ mũndũũme nĩwe kyaũ? Mũndũ. Na nĩwe mwene andũ. Akonzya naĩ madam tueleane. O mũndũũme aikomethw'a too, ayoombiwe nĩ Ngai na kĩtutya kyaũ? Na kĩtutyanĩ kĩu kya mũndũũme vaumw'a mũndũ mũka. Kwoou mũndũ ũla ũtutĩtye Ngai vyũ nĩ mũndũũme. Ndendete? Na o mũndũ ũsu mũndũũme aĩlĩte kwĩthĩwa e provider na protector wa mũsyĩ wake. Na yu ũtumi wona aũme mombĩtwe tofauti. Ngai ĩla woombie mũndũũme oombie kĩũmbe kĩilyĩ take. Na nyamũ ĩla ya kĩthekanĩ ĩvw'aa mũndũũme yĩtawa mũnyambũ. Amwĩkĩa ene nzw'ĩĩ syathyũlũlũka ũthyũ wake. Ũsumbĩ. Ũndũ wonaa mũnyambũ ũthyũlũlũkĩtwe nĩ nzw'ĩĩ. Na asyoka amũmbĩa nzw'ĩĩ ingĩ kĩthũi. Nyamũ ya ũnengawe ndaĩa. Ĩ nyamũ ya ũnengawe kyaũ? Ĩndĩ nao nyamũ ĩsu woona yaemwa nĩ yĩũngamya ta mũndũũme wa w'o, nayo ũndũ ũla ĩwoneaa nthĩ ĩno, na ĩthĩnaa mbaka ĩketwa Ngai. Ĩkamũkũlya, "Wandetaa kũũ nthĩ ĩno wĩkala?" Nũndũ yanengiwe ũtonyi ũla yaĩlĩte ũtũmĩa. Na no mũndũũme weeiwe, "Till and keep the garden." Sũvĩa mũũnda na ũyĩ ũmanthe mali. Kana wĩthĩe kĩveti kyaku kyekala kĩ kĩanĩu. Ngai ayũmba mũndũ mũka, nĩweekĩie katofauti, katofauti ka kwaĩla. Amwĩkĩe itumi sya kwendeka nĩ mũndũũme. Weethĩa e na iĩma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Wamũsisya ũkamanya. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Na asyoka amũmbĩa nzw'ĩĩ ĩvw'aa ya mbalasi. Sula wa mũndũ mũka wa mbalasi. Nĩtwendete? Nĩ kana wĩthĩe mũndũũme amũsisya akona ũla waĩle nĩwe wĩva. Na ona mũthenya wa mbee mũndũũme aisye, "Yĩĩ nĩ ĩvĩndĩ ya mavĩndĩ mau." Na asya, "Ĩĩ nĩ nyama ya nyama syau." Akeetawa mũndũ mũka. Ndendete ĩmwe. Na yu aũme nĩ mwĩo wookĩla va, mwana ũmanya mũnyambũ akũkanga mae. Nĩwalika thĩna. Na mũnyambũ na mbalasi iyĩkalaa ũndũ ũmwe. Mbalasi yĩ mwĩkalĩle wayo, na mũnyambũ wĩ mwĩkalĩle wa kyaũ. Na nĩngũnenga tu tofauti o vanini, nĩ kana Father Matthew amanye ĩ, no natethya o wĩa. Kana ti? Ndĩkatw'ĩke no kova, na ndinatethya wĩa ũndũ vekĩka. Ndendete ĩmwe. Yu mũnyambũ ũũ wĩtawa Jona ũũngamĩe mũsyĩ waw'o, ũkaluluma ĩla kwathũka, akatelemya mũka, mũka akoka laini. Nũndũ wĩ mũnyambũ. Nake mũka nĩ mbalasi. Na mbalasi ĩtemanyĩsye Mbivilia yaasya nĩtonya ũtũla itaa sembete. Ndendete ĩmwe. Ĩndĩ kekatumĩla kaa kaingĩ vaa kaitethetie wĩa mũthemba ũsu. Ũndũ ũla kethaka wone nthĩ nĩtwaoneka. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Nũndũ mbalasi na mũnyambũ syĩ tofauti. Mũnyambũ ũendee na ũkũa nũkũkangaa maeo na ũithela vinya wa kwĩyĩaa na vinya wa ũtũmani. Ai vinya wa kwĩka? Ũtũmani. Aũme mwew'e? Mũnyambũ ũendee na ũkũa ũthelaa mavinya elĩ ma vata mũno mũndũũme. Vinya wa kwĩyĩaa na vinya wa ũtũmani. Nayo mbalasi ũndũ ĩendee na ũkũa, nĩw'o ĩmeasya vinya wa kwĩyĩaa na ũtũmani. Ndendete ĩmwe. Mwana ũyũ ĩkalaa kĩveti ũmanyae tũyũmbĩtwe ũndũ ũmwe. Ndendete ĩmwe. Twĩ tofauti na vailyo ata? Vailyo ũu alea kwĩvanga nesa ũkathĩnĩa nthĩ nũmwe. Ndendete ĩmwe. Kĩveti kyũkaa ĩkavinda ĩkamanya ĩ, wakwatanie na Sofia vaa ndũnyũ, ndeea nake, nũkoka, maeo meka. Matheu. Nĩ kana ngwony'a ũndũ mũke ũtanyukawa, mwĩai nĩ mũseo. Yaani, ona mwĩw'a ngũĩ wĩna kyokethĩa ndũkwatya ũndũ waendete. Ĩ ũvangavanga ũndũ vekĩte ata. Naku vinya wa ũtũmana nĩwĩkie ata. Na vinya wa kwĩyĩaa nĩwĩkĩte ata. Na eka ngũtavye, ndwĩsĩ mũndũũme nĩ kivo. Kũũngamĩwa nĩ savu kivo. Aka ũmonaa nĩ masavu kivo. Ĩndĩ akesa kũkwata authority. Masavu kivo mena ũtonyi. Ũkona savu kivo aithiũkĩa vaa na kĩvĩla vaa nza. Na ndwĩsĩ aendee na ũkwasya ũkũa kanene vaa nake mũndũũme ayĩola mwĩĩ. Akathiũkĩa akwĩa, akwĩa, "Kwandengeesye manyanya asu." Akivinya akw'a ũtũmana ĩwekia. Mũtumĩa akotheka. Kana nĩmwĩkĩte kwona tũtumĩla tũmwe twĩtũmĩte ndũnyũ, ũkona kambũkĩte kwakya tene. Katũmĩtwe mũka majani. Nĩ mwana ũyũ wa ngũya. Mwana ũyũ wona wĩthĩtye kĩng'ee kĩnene ta mũnyambũ. awete dunia nũndũ yĩ mũsamo. Ĩthaũ yĩla ũkwatene nayo. Ũlee ũmantha tũng'otole. Wĩsĩ vinya wa mũndũũme nĩ syĩndũ ila wanengiwe nĩ Ngai. Mũndũũme anengiwe mũũnda na aĩma nũkwataa syĩndũ. Na ii syĩndũ imũnengae vinya wa kwĩyĩaa na kwĩka ata. Ĩndĩ we nĩwoona wathela. Wethĩa kaetie Ngai kĩ? Mwana ũkathĩna. Nũndũ mbalasi nayo. Mbalasi nĩwĩsĩ nĩmeasya tũvalasi twayo. Na tũvalasi twasya, aikũnĩwa simũ ayĩwa, "Mami, ũkaĩnĩkia ata?" Nĩsyai. Waaĩw'a mũndũũme ũkũnĩwe mwĩĩtu ake simũ, akewa, "Tata, ũkaĩnĩkia ata?" Ethi kwĩka ata? Mũnyambũ wakwata syoko. Mũnyambũ ũmba waku na ũvoo ũyĩka ata? Na mama elika ngalĩ vaa yelekela Kĩtale. Na mũsee wĩtiwa vaa Makĩndũ na tũvũli twaku mũkĩlaa lelũ ĩmwe, na kakitĩ kaku kamosu, nĩw'o ũmanya vinya wa kwĩyĩaa nĩweekia. Ũkĩtaa kwona kĩveti kĩyũmbany'a suitcase, kĩekĩte ata? Nĩngũthi, mwĩĩtu nũmbĩtie, na wĩ weka ata? Na mbalasi iw'ĩa, nikomaa kwa mũthoni sitting, na ũkethĩa iũkũlya kĩla kĩkĩte ata. O nasyo otheelevula ũtukũ, mũthoni akamanya ũndũ ũvinga metho ĩ vandũ vau. Mbalasi ii thĩna, ĩndĩ mũndũũme ũkomela nyũmba ya mũndũũme ũngĩ kwĩ kyaũ? Nĩ mũtumĩa atoetwa Yona ndakoma sitting ya mwana wake. Aesi. Nũndũ wĩ mũnyambũ. Mũsumbĩ. Ĩndĩ wenea. Aa nĩ kwĩkala kwa mwĩĩtu wake myei ĩtatũ. Na aĩea mwana nake eya lĩu wa kyaũ. Matau maĩ ata. Ayololwa. Na mũsee vala wambatĩisye o vaa, o vala weekoteie. Mwana ũndũ ũvone. Maisha akona kũmekwendeka ũu. Kwona mwookĩla vaa, mwendete kũla mwendete, aũme. Mwene ũmanthĩsye na kĩthito, na ndũkavũe ngũĩ na andũ aa, ĩtendete ĩmwe. Sumbĩkĩa andũ aa nesa na wololo aĩ nakyo. Don't rule your family with the iron fist. Mwana wa mũndũũme athela vinya, mũnyambũ waĩlĩte ũnewa nyeki, ũkanewa mavia. Kĩveti wĩkenania ĩkakwĩa tanuka, na waemwa ũyia vu. Nĩngwĩsa osa ĩminũkĩlĩĩlye. Ũkona kĩla wathanũkaa tomboya ũkakĩlanĩlya lelũ, wĩ na shiro. Wona ata noolilwe, mwana ũkew'a woo, nao vinya wa kwĩyĩaa nĩweekia. Ũkew'a woo, keka nĩla na ĩvinya. Nĩ ũnyunya ũkenga ũtonya ngũmi ito. Sai vano ito kĩlĩti. Wĩkĩta kwĩyĩaa ũkatavaw'a maũndũ ũndũ mekĩte ata. Aye, nĩ mũtavya wa nĩ mwĩo. Wenda ĩsa ũtũlĩa ta mũtumĩa, mantha twĩ ndũũ na ũyĩĩa syana. Ũndũ tũũ twĩ kosokoso. Nũndũ mbalasi no ĩkweteelye ĩvinda ĩla yĩkĩte ata. Na kĩndũ kĩla nĩsĩ mwana-a-ia eka mũtavye. Kũsumbĩkĩwa ĩsavu kivũ kwĩanĩa vinya. Makũlya atumĩa ala mekalĩlwe ĩsavu kivũ property. We makwĩa mwaĩ nathĩnie mwana-a-ia. No kwĩyũmĩĩsya kwĩ kyaũ? Atũmawa maianĩ kwakya tene. Kwĩ kavevo kaa kakũnaa vaa Makĩndũ akiũka kwona ekalatĩte kũũ lelũ. Na tena mũongo ĩwaetie mathĩna ĩthiko nĩ ũkuthũka. Atũmwa nũnatũmwa ĩ mũkakwa eka nĩkalate mwana. Ona ndũkamĩkalangye vana nekalanga ĩ mũyũkũnwa. Ki. Ngewa yĩka. Ũũ mũndũ ũsu masavu make akoseie ĩla waleile kũea syana syake ũndũ vekĩte. Yu mũtumĩa yo no mwana vaa malũme aa make makew'a nũkiitiwe. Mama oka vaa akewa, "Kwa nini unasumbua baba yetu?" Akakilya ki, nũndũ asumbĩkĩwe nĩ mũũme na ana ake. Yu mbalasi ndĩ thĩna. Yosumbĩkĩwa ĩ mwana ake yĩthaa yĩ kyaũ. Ĩndĩ we nĩwatw'ĩka wĩsumbĩkĩwa nĩ ana aku. Maĩkw'a eka ũthĩny'a mami wamũthĩnisye mũno. Mwana ũũ ũkilasya ki. We walatya maianĩ ndũnyũ kuma vaa wĩkalaatĩte. Nũndũ wavaetera wona maianĩ ndwĩkala. Ndwĩnywa nĩtendete. Nyaka ndĩ na maũndũ maingĩ menyu. Maũndũ menyu me o laisi. Mwĩo nĩweteresia. Ũkenyivĩsya mwenyu ngewa yĩekana. Mtakatifu Paulo akasema, "Nyinyi wanaume pendeni wake zenu." Nĩtendete. Lakini nyinyi wanawake, muwe wanyenyekevu kwa waume wenu. Na ngewa yĩekana. Ethwa wĩ mũndũ mũka ũilyĩ vaa ũmbĩthukĩĩsye, nenga mũĩmi ũmbe kyatw'ĩka kyaku. O na waletiwe nĩwe wĩkalaa nau. Na ngewa yĩekana. Lakini we nĩwona waete ngũlũ. Wekanĩw'a na nzaa, wĩkale mũsũũ mũkũũ. Maisha no mekĩte ata? Aũme maĩkĩaa, nĩtendete. Aya nĩ mũtaaũ, wavika kwaku nenga mũĩmi ndaĩa na ngewa yĩkana. Ĩithelaa kwa mũnenga ndaĩa nake akaũnengae kyaũ. Na maũndũ onthe ala ũenda mekwe, ũkoonaa meka ata? Ukimwongelesha tu kwa heshima. Baba J. Yaani, yose menda yesi nĩw'o matukũ amwe meta happy. That is also good. Maneno ya kumheshimu. Ndũkambĩe wa Ngai mwĩananie, nĩ ũvũngũ. Fahali wawili hawakai zizi moja. Na mũsyĩnĩ no nginya vethe ve ũla ũtwaanĩte na ũla ũtwaĩte. Mwĩtwaana inyw'ĩ. Kĩendete Kĩswahili kyo kĩiva. Eka amwe me ĩvinda ĩme na ngathĩĩo, eneenya mũũme ta kĩvĩsĩ kya sukulu. Nake aithĩnĩw'a vo, ayona ta meanene, mpaka wĩthĩwa na maisha make ũtanu ndwĩva. Ndwĩvo ĩtendete. Ũyu example kono ĩno ya mama, waisya mama mwĩthĩa no wĩvangavangĩte. Na kĩndũ kĩmwe kya mbendeesya ũmũnthĩ ũlũ wa atumĩa aya, aĩ mama ayũngĩa kũkũa. Waisya nzw'ĩ ĩno ya mama ndĩvakĩtwe kĩndũ na kĩmwe. Tũmaũndũ mwĩ tũkũũ. Akaĩvaka nzw'ĩ wa indo. Wĩthĩa twĩ ndũnyũ tũikavathũkany'a ana ĩ kelĩtu, ana ĩ kĩveti kyaũ. Kaĩ nĩ ndũnyũ, kaĩ nĩ nzw'ĩ ĩvakĩtwe kyaũ? Wa indo. Mũndũ akũetĩkĩla ũkũũ woo. Nĩ kana nake anewe na andũ kyaũ? Ndaĩa ĩtendete. Nĩmokĩla vaa nĩ mũthi mwĩkũ. Nĩla noonie aka amwe me na ngathĩĩo, aĩ mũndũ enda twindae tũkananĩe. Nĩno kĩla nĩvindĩtye, na njoini kĩlavu kya mĩnyambũ. Mwana ũũ nĩũngamĩawa nĩ aka na aũme, ndyambĩĩa misa. Kana ũmanye nĩ mũnyambũ tu. Aka na aũme makeka ata? Maetange ngathĩĩo ndĩmeaĩ, "Ũkĩlyai ngoo syenyu." Mayũkĩlya ngoo mĩĩ vamwe na syana syoo, inueni mĩĩ. Nũndũ wĩa wa mũnyambũ nĩw'o wĩva? Nĩ kwĩthĩa, ĩndĩ kwĩka ata? Ĩndĩ wona yu waema ũvangĩthya mũvango nesa nyeko ndĩvo. Nyeko ĩneevetanga, namũtianĩsya na ũndũ wenyu, mũsũvĩe twana, na mwaisũvĩa twana mũilikanaa kana ũndũ ũsu wa kũsũvĩa syana ti wetha waĩ, ti wa kyaũ? Ti wetha. Walea ũsũvĩa syana syaku nesa, syĩlika maũndũnĩ ala twĩw'aa, na maũndũ ala twĩw'aa amwe me thĩna. Na syana sya ĩvinda yĩĩ nĩ mbũĩ mũno. Unajua watu hawaelewi. Naona watu wanauliza, "Kwa nini tuna maandamano ya Gen Z?" Unajua, tulifanya mambo muhimu miaka iliyopita. Mwaka wa 2003, tukaweka masomo ya bure msingi na sekondari. For the last 20 or so years, watoto wetu wote wanamaliza form 4. So our population is more learned than it was 20 years ago. Tunaelewana? Secondly, mwaka wa 2005, tukaondoa kiboko shuleni. Mnakumbuka Mzee Mutula Kilonzo Senior? Akaondoa kiboko. So our children are not intimidated. They are growing up in freedom. Ndio maana unaona wanaongea. Tunaelewana? Na mwĩ namo mũsyĩ kwenyu? Si mko nao wao nyumbani? Mimi nakwambia kitu moja tu. Style up. Sawa sawa? Ona mũndũũme ũya nyama vaa makĩndũ na ainyoke na ayĩnũkĩa mũka moko manyungĩte nyama mwano. Ũkakilĩlya ũvu kwaku wĩw'e syana na inya mambĩĩa ũmwalĩ. Daddy must go. No kĩndũ kĩla wĩĩkwa. Endelea na mchezo. Andũ aa me ĩvinda yĩĩ nĩmoĩvie mavĩtũka, na wathaũka mwalĩ wa you must go ũkakwĩw'a ovu kwaku. Ĩtendete. Wĩya nyama, make sure syana nĩwakuĩa kanusu, nĩ kana wĩthĩe nĩmwaeleanwa. Ĩtendete ĩmwe, ndũkaye nyama wĩ kyaũ. Nũona iveti ii syĩ vau, aĩ ũkethĩa kĩveti mũũme ayĩko taendete Mombasa aityosa kasimũ, ĩandĩkĩa mũndũ wa mota, ũka nĩ wathi, kayuĩ wathi mũkola. Mama ndiũkwĩa wa mwekana na ũkola mbee ii syana syĩsomea ĩ message 100 meters away. Ũkethĩa nĩkwĩsĩ nesa, nũthaũkaa ĩthe. Ũkakilĩlya ũkwĩw'a syana syambĩĩa, "Mummy must go." Makũlye nĩ ngoo nĩkĩ? Nĩkwĩ unamplay daddy. You must go. Mwana ũkũthũkie. Ngewa yĩ vau nĩĩkia. Nĩthelile mweea twana mũmanye. Twana nĩ tũĩ mala maingĩ mbee woo. Nĩsĩ tasomaa atĩ kũnwa kĩvoko. Tũĩkĩa asyai wĩthĩa ĩ. Ona kũmakũlya kĩndũ tũyĩka ata. Ũvoo ũsu nĩ mũthelu syananĩ sitũ. That is why they are making noise and asking questions. And we must be responsive to those questions. We must also live a life worthy of emulation. Hawa watoto wanasema we are not very good examples, and I agree with them. Tende them. What I don't agree with them ni mambo manne. Jambo la kwanza, na mwende muongeleshane na wao, si ndio? Na wengine wako hapa, si ndio? Nimesikia wengine wakisema we are faceless. Hatuwezi kuwa faceless. Sisi tumeumbwa na mfano wa Mungu, si ndio? Na kila mtu ana sura ya kwake. Kana inyu mwĩkwa na syana ii sya mũtumĩa Jona imũtithĩtye. Na to mũkona itithĩtye inya woo. Na yu andũ measya mai sura ata. Na thĩna ĩngĩ wana syana nesa. Unajua hizi ni ideology ambazo zinasukumwa. Na finally, zitaleta shida mingi sana. That is what I think. Unajua, watu wanaongozwa na mafikira. Na watu wakijenga fikra fulani ya kwamba sisi hatuna sura, hivyo basi hatujaumbwa na Mungu na wazazi wetu hawana maana kwetu, hao watu wa aina hiyo hawawezi wakaelekezwa. Basi itakuwa ngumu kidogo. Namba 2, nimesikia wakisema we are leaderless. Sisi hatuna kiongozi. Niwaulize, hapa tuna kiongozi? Hii misa ina kiongozi? Pale nyumbani kwako, wewe mzee ndiye president, mama watoto ndiye vice president, na watoto ndio ministers. Sasa wakisema hawana kiongozi, wanamaanisha nini? Wanagonga uongozi wowote. Ndio sasa tuwe na anarchy. Yaani maisha ambayo hayana kiongozi. Maana maisha mate mũtongoi meany'a vinya. No lazima ngwatanĩo ya andũ yĩthe na kiongozi. Wendaa tũtekwĩka? Tendete. Watwĩka vaingwa kiongozi kwĩ thĩnanĩ ũtaaĩka. Wana wa Israeli walikuwa na viongozi, na Ibrahimu, Musa, Sulemani, si ndio? Sasa kwa nini tuseme hatuna viongozi? Ni nini mbaya na uongozi wetu mpaka hawa vijana wetu wanauchukia? Tyo nginya twĩkũlye makũlyo. Na mwana-a-ia nĩ ũkwĩwetha wĩ mũtumĩa atajua naĩ. Ndũende kwaku wĩkũlye, wĩte mũka ũmbano mwĩe kwoka mama tĩkale vaka mũtĩnĩ twĩlĩ. Ko wonaa ngũtongoesya ata? Ndũkese kwambĩĩa kwinĩwa you must. Ũilyo. Ĩta mũka ũkaũmbano nawe mwĩa yu tũitũmbany'e syana. Na ila tũneenie twĩelĩ tũikatavye syana. Nĩtendete nũndũ twatavya syana isu tũvũthya kana tiw'o? Nũndũ nasyo iveti saa ingĩ ninjoinia ũvinzani. Mwana ũkethĩa silikalĩ wĩvo nĩ imara, lakini nĩ wa mũndũ ũmwe. Vinzani iwe wĩ na memba mwĩ nĩ mũseo. Tũvĩsĩ tũmwe mũseo watengiwe ũngembe kyaũ. No yĩw'a ayasya nĩ silikalĩ yĩ mwaki, nao nĩ avuvũkiwe. Silikalĩ yendaa yĩ na memba onthe. Nĩtendete ĩmwe. Nikasikia tena wakisema we are tribeless. And that is very dangerous. Kenya ni ya makabila. Kuna Wakikuyu, kuna Wameru, kuna Wachonyi, kuna Wapokomo, na kuna Wakamba. Kama sisi, mimi ni Mkamba. Na kuna pia akina Father Matthew ambao wamekuja huku kwetu kutusaidia. Sasa ukisema hatuna kabila, unakataa values za kabila yetu. Na yu mũndũ alea mbaĩ etw'ĩka nĩ wao. Kwa mũndũ ũsu ndalika thĩnanĩ. Na nĩwĩsĩ melea nĩkĩ? Nũndũ nasyo mbaĩ twĩthĩtwe tũitũmĩa ũndũ vatekĩka. Tunatumia kabila zetu vibaya. Tunakalia wengine, tunachukia wengine. Haya ni mambo ambayo tunafaa kuongelesha watoto wetu na tuachane nayo. Kwa sababu there is nothing wrong with you being a Mkamba. You should be proud of it. Mtu ambaye ni Mwingereza, utasikia akisema, "I'm proud to be an American," si ndio? Utasikia mtu ambaye ni Mtaliano akisema, "I'm proud to be an Italian." Sasa sisi kwa nini tuseme ati we are tribeless? We cannot be tribeless. We have a tribe. Hata wana wa Israeli walikuwa na tribes, si ndio? 12, si ni kweli? Naitũ Akamba twĩ mbaĩ 22. Namo Ekũyũ me kenda tu. Nĩtwambĩĩe ũlea mbaĩ sitũ, na wona syana sitũ ilea mbaĩ sitũ ve thĩna. Hizi ideology ambazo zinasukumwa, tusipoketi na tuziangalie vizuri, alafu tuweze kureply kwa kuelewa, zitatuweka mahali pabaya sana. Jambo la mwisho nikasikia wakisema, "We are fearless." Ukisikia mtu akikwambia, "I'm fearless," yĩu nĩ ĩvia, yĩu nĩ kyaũ? Nĩ stone, aĩ nĩ stone. Na we mũndũ ũndũ ũmbĩtwe, nĩwona ũndũ wa ũtelemya akalea ũkĩa. So unasema you are fearless and you drive yourself into your death. Of what profit is it? Mũvundĩsye syana ũkĩa, koona mũnyambũ kakasemba, itendete ĩmwe. Koona ngalĩ ya mwaki yũkĩte kakauma leli. Ti kũũngama mbee wa ngalĩ ya mwaki na kaimĩa. Unajua, gari la moshi, I am fearless. Mwana ũũ wĩ kinywa. Ũvoo waku wĩke ata? Na twatwatwĩe katika familia na tuongeleshane pole pole, hata katika kanisa, tuongeleshane na vijana wetu, so that they don't go away from humanity. We must remain human beings hata tukiwa na matatizo. Yendi nasya andũ maikakũlye makũlyo, ĩtendete nakĩta kwasya ideology ii syũsukumwa imanthĩwe ũsũngĩo, twalea ũmantha ũsũngĩo, ĩ nthĩ twĩananga vyũ. Ĩtendete. Haya ni maneno ambayo viongozi wowote wa makanisa na viongozi vile vile wa siasa wanafaa kuiangalia vizuri. An idea is opposed by a better idea. So because our young people have come up with an idea, an ideology, we must come up with a better ideology. Ndio tuende pamoja na wao, si ndio? Twaĩlĩte wenda syana itevo, syana syaĩlĩte ĩthavo. Na yu nĩtyo namũea ngewa. Ndia no amwĩnũke. Mwamina ũya nesa vaa, mũndũ akasũvĩe nyũmba ĩla yau. Mwĩkale ũmesye syana, nĩnamũathimĩa syana, mavatha angĩ namaathimĩa inya. Ũu mwamina ũya mũsele wa vaa, ondoka. Walile wĩkalĩle vaa, na waĩlĩte ĩka wĩanĩ, ĩtendete ĩmwe. Mũndũ ndatonya ũselewa na yasya aseliwe kyathĩnĩ, nĩkyo kĩtumi ũtaaĩsa ũmesya mwana. Mũndũ wa mũthemba ũsu nĩ mũtulu, aĩ nĩ kyaũ? Nĩ mũtulu. Misa yathela ũu waya lunch ĩkata. Ondoka ũkaseũvye mũsyĩ ũu wa Jona na Teresia. Ngai namũathime na mũsũvĩe.